Брэсцкі раённы выканаўчы камітэт і адукацыйны цэнтр парка высокіх тэхналогій запусцілі новы праект «Ты можаш». Яго ідэя — стварэнне адукацыйнай пляцоўкі для падлеткаў з дзіцячых дамоў, са шматдзетных сем'яў і сем'яў, якія знаходзяцца ў сацыяльна небяспечным становішчы. Могут прикоснуться к тому, что обычно они видят только по телевизору, и не просто прикоснуться, а действительно научиться каким-то интересным вещам, возможно, найти свой будущий путь в жизни, то есть, может быть, кому-то из них робототехника пригодится или программирование. Паказаць сучасныя магчымасці IT-сферы, наколькі яны перспектыўныя і даступныя ў Беларусі, а таксама стымуляваць дзяцей да пашырэння іх будучых магчымасцяў — асноўная мэта эксперыментальнага лагера. Усяго ў летніку 66 дзяцей з усёй вобласці ва ўзросце от 13 до 16 годов. Меня лагерь привлек тем, что, конечно, мне сказали, что тут будут хорошие специалисты, которые приедут из других стран, волонтеры. Ну и самое, что мне прикольно понравилось, это заниматься 3D-моделированием. Школа пілота, 3D-мадэляванне, праграміраванне, таксама два віды роботатэхнікі. Кожную раніцу дзяцей чакае вучэбная частка па пяці розных напрамках. Лепшыя спецыялісты з Беларусі і Расіі, а таксама супрацоўнікі вядучых тэхналагічных кампаній сталі настаўнікамі і трэнерамі разам з прафесійнымі выкладчыкамі адукацыйнага цэнтра парка высокіх тэхналогій. Было больше такого действительно интереса творческого. Хотелось понять, что это такое, пощупать, попробовать, позапускать, покатать. Очень ждали, когда начнем программировать. Удзельнікі лагера праводзяць адпачынак не толькі за камп'ютарамі. Праграма летніка насычаная, спартыўныя мерапрыемствы і выязныя экскурсіі. Мы выезжали в Брестскую крепость. Также у нас была экскурсия по музею космонавтики, единственного в Беларуси. Это было достаточно интересно. Мы учились программировать разные вещи, там, дружиться в общении. Там. Мы ведем переговоры с Брестским райисполкомом насчет открытия на базе школ нескольких STEM-центров, где вот эти дети, плюс еще дети из школы, где мы откроем STEM-центр, смогут заниматься. Дзеці ў лагеры атрымалі не толькі прыемныя ўражанні, але і багаж ведаў, уменняў, навыкаў. Яны ўпэўнены, гэта сапраўдны шанс пачаць сваю кар'еру ў IT. Юлія Сілюк, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».